Akaswani Imphal Ningthoukhongjam Suni na pau pazari ahanbada maruiba pau. Humputra tare suba Information and Public Relation Day thauram Imphal gi DIPR da pangthokli. Pradhan Mantri na ngasi Chhattisgarh da lupa koti lising tara mari chani humpurom gi tongan ba sakwat thaurang gi project sing hangdokani. Bihar Vidhan Sabha gi ahamba tangka ki mikhal nakshilakpaga loinana vote khomba gi thabak sukat khalakli amasong Taranithoi suba Asian Lebak Singi Ngaksel Mantri Chigi Mifamda Kendra gi Ngaksel Mantri Rajnath Singh sarugyari. Rajya ki Directorate of Information and Public Relation DIPR na sinduna Humputra tare suba Information and Public Relation Day Imphal gi DIPR Office Auditorium na pangthokli. Thoromadu wangang bada DIPR gi Director Ngangom Uttam na hai Naha Singda media gi lamda marik chumna DIPR na Khangembam ngamli social media la na chizinaba thingnaba DIPR na achauba thodang lawri bibaga sina tongan ba thorum kaya pangthoktuna matam gi oiba kanagadaba wafam sing miyamda khangali mahak na hai. So the idea can start a campaign like think before you share, or we can explain to the youth about the dangers of sharing misinformation or incomplete information. And the idea can play a very good role in building peace, unity, and cultural harmony in the state. School Fair and English Olympic Exam haiba numinini sathagadaba mahiroi shingi career counseling gi thaurum ama ngasidagi Imphal gi City Convention Center da hokre thaurum asida mapalam dagi lakpa tongan ba institution singi miyut sing saruk yaduna rajyasta leriba mahiroi shingi makata ba mahima sing tamnabagi damak tengbangli Sin Kuki Mizo singi laurok Matung kumay sa Bangkut, Manipur da ngasi pangthoknari. Numin asina lakpada Rajyapal Ajay Kumar Bhalana Rajya Sigi miyamda maruay na Kuki Chin Mizo Kanglup Singda yaifa pauzal pirakli. Hanagi Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh na kut kumay na lakpada yaifa pauzal pirakli. Kumay asina Rajya Sta nunga yaifa ba chakutpa amat to oy na nungsi sana na layba oyrashanu. Social media da thagat pa waro da siri bire na hai kumay asina Rajya Sida layriba tongan man mipum kuting magpu dharma jati khaida na machiminaw oybagi liching makada pubok oyrashanu. Numinasiga mari lainana Churachandpur gi Deputy Commissioner Dharun Kumar na papa pauzil piraduna hai nungairba kumay asina lakpada santi tangdulay taba amatoybagi lipun na punba oyrasanu tongan ba kanglup singi isil inaw sing na amatoybagi lipun na punduna sakot pagi lamda manglom da sangsilasi Amarom da kumay asi Rajya Thaki oina di pangthoklaroi hairi. Meghaloi da tourism infrastructure hena fagaranabagi damak donor Mantri Jyotiraditya Sindhyana ngasi Sohara tourism circuit project ki urep uyung tamgani project asi Pradhan Mantri Divine Scheme gi maka da lupa koti sani sang na paikadabani project asi na lamdam asi da tourism gi infrastructure sing hena mapangal kan khalalagani Mafam adugi miyoy singda hingnabagi lambi da hena kudong chaba phangalagani amasung Sohara gi top nat kyoba saktam singsu ngaktuna thamba ngamlagani project asina lam koiba miyoy singi pungning hena chingsinba ngamhalagani masina eco friendly oiba tourism gi lamda hena mangjil tharagani amasung mafam adugi miyamda thabak phanganbagi kudong chaba su piragani mantri na hayeng maul capta laiba Kepta chatkani masigi tungda mantri na Guwahati gi damak Meghaloi thadokani Guwahati da tongan ba donor gi maruiba project sing sangaramgani amasung ITI Guwahati da chatkani Meghalai Sarkar na Silong da pangthokadoriba Cherry Blossom Festival asida lamkoiba lising yangkhai gi mathakta laklaba yai haina pari Mukhyamantri Korna ke sangma na hai festival asina Rajyasta tongan ba miyoi kaya mafam kaya dagi tunglagani haibagi asa tawri kumay asida jagoi isai nat kyoba thoram sing utkani Thorom asida Mr. amasung Miss Cherry Blossom competition su pangthokani Cherry Blossom arm wrestling na chingba tongan ba sanskriti gi thorom kaya su pangthokani tabiriba pawasi Akaswani Imphal dagini Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi Chhattisgarh da lupa koti lising tara mari chani humpurom gi tongan ba sakwat thorang gi project sing hawdokani Chhattisgarh na mapung phabi rajya oikibagi 15 suba thorom da Pradhan Mantri Narendra Modi ngasi saruk yagani rajya sta pangthopa tongan ma thorom kaya su Pradhan Mantri na saruk yagani Sri Modi na dil ki baat ki saruk ama oina Nabaraipur Atal Nagar da laiba Sri Satya Sanjeevani Hospital da Gift of Life ki thorom gi makhada thamoi gi laina naba angang singbu mai pakna layengduna phakraba angang lising ani samanga ga unaduna wari chanagani
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯁꯤꯈꯔ ꯁꯪꯒꯥꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯅꯕꯔꯥꯏꯄꯨꯔ अटल नागर लेबा छत्तीसगढ़ असेंबली कॉम्प्लेक्स मनुंगदा नौना साबा अटल बिहारी वाजपेयी की मितम अमसु माइखुम हांगदोकनी मसिगा मरी लेनना विधानसभा की नौना साबा बिल्डिंग अमसु संगागनी प्रधानमंत्री ना शहीद वीर नारायण सिंह मेमोरियल अमसुंग ट्राइबल फ्रीडम फाइटर म्यूजियम संगागनी थौरमसिदा म्यूजियम पोर्टल अमसुंग ई बुक अदि सौर्यसु हौदोकनी हक्सेल इनर्जी लंबी थोंग अमसुंग उद्योग की लमदा हेना साखोथनबगीदमक तोंगान तोंगान साखोथ थौरांगी प्रोजेक्ट कयासु उरेप उयुंग तमगनी श्री मोदी ना लेन मरी लेबा ग्रीनफील्ड हाईवे पथलगांव कुनकुरीदगी छत्तीसगढ़ झारखंड लोनबा फावबगी लंबी सेमनबु उरेप उयुंग तमगनी मसी लुपा कोटी 3,300 यांखै चंगना भारत माला परियोजना की मखादा पाखतकदबनी इनर्जी की लमदसु लुपा कोटी 3,300 यांखै हेनबगी प्रोजेक्ट सिंग पाखतनबा उरेप उयुंग तमलमगनी जंजगिर चंपा अमसुंग राजगांवदा स्मार्ट इंडस्ट्रियल एरिया सेमगतनबा उरेप उयुंग तमगनी नबराईपुर की सेक्टर 12 फार्मास्यूटिकल पार्क अमसु उरेप उयुंग तमलमगनी हाइरे बिहार विधानसभा की अहनब तांक की मिखल नक्सिलकपग लोइनना बोट खोंबगी थबकसु कनखलकली राज्य की जिला 19 की विधानसभा केंद्र 119 अहनब तांक की ओइना था असि तरुकता बोट थादनगनी एनडीए अमसुंग महागठबंधन की मकोक तोंग लुचिंगबसिंगना तोंगान तोंगान मिखल की रैली सिंगदा मखोई मखोई की दोल की दमक बोट खोमली बीजेपी की मकोक तोंग लुचिंगबा अमसुंग गृह मंत्री अमित शाह नंगसी गोपालगंज पैशाली अमसुंग समस्तीपुर जिला द मिखल की रैली सिंगदा सरुक यागनी बीजेपी की प्रेसिडेंट जेपी नड्डा सिवन अमसुंग मुजफ्फरपुर बोट खोमगनी जेडीयू की नेशनल प्रेसिडेंट अमसुंग बिहार की मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ना ngasi मधुबाली सीतामारी मुजफ्फरपुर अमसुंग सरन जिला की तोंगान तोंगान मफम मापलदा मिखल मरी लेना वांगांगनी बीजेपी की मकोक तोंग लुचिंग अमसुंग महाराष्ट्र की मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस मिखल की रैली सिंग सरुक यागनी हाइरी कांग्रेस की नेशनल जनरल सेक्रेटरी अमसुंग एमपी प्रियंका गांधी सहरसा द मिखल की रैली सरुक यागनी केंद्र की ngaksel मंत्री राजनाथ सिंह नंगसी मलेशिया की कोलंबपुर पांगथोकपा एशिया लेबाक सिंगी ngaksel मंत्री सिंगी 33 मिफम सरुक यारी मिफम श्री राजनाथ ना रिफ्लेक्शन ऑन 15 year of ADMM plus and charting the way forward haibasida wangangli ADMM asina asian leibak sing asida amaga amaga tengbang pinaduna ngaksel gi lamda amaga tatokasin tawnabagi thabak tawri Sri Rajdan ngarang pangthukib anisuba ASEAN India Defense Ministerial Informal Meeting da saruk yaki mipamadu Sri Rajdan hai ASEAN amasung Bharat ki mari chetna leiri malem gi hauji wariba phibam asida su amaga tengbang nadun apaba mari thamli ASEAN amasung Bharat na sel tunggi lamda su sauna ohongba purakpa ngamli mifam gi mangoina na Sri Rajdan na New Zealand gi ngaksel mantri Judith Collins ka unaduna wari sanabaga loidana भारत लाक्नबा बार्टन तौकी श्री राजनाथ तोंगान तोंगान अशियन लेबाक सिंग लुचिंगबा सिंगसु उनदुना वारी साखी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ना आंध्र प्रदेश छत्तीसगढ़ हरियाणा कर्नाटक केरला लक्षद्वीप मध्य प्रदेश पंजाब अमसुंग पुदुचेरी सेमखिबा नुमित असिदा मफम सिंग असिगी मियामदा याइफा पाउजल पिरकली सोशल मीडिया दा थागतपा वारवल अमदा राष्ट्रपति ना हाई लमदम सिंग असना लेबाक असिगी साको थौरांगी लमदा सिंग थानिंगाई उइना थौदांग यारी राष्ट्रपति ना हाई हाइबर राज्य अमसुंग यूनियन टेरिटरी सिंग असिना लेबाक असिबु मांगलोमदा चंगसिनबगी लंबीदा मतम पुंबदा अचौबा थौदांग यागनी हाबिगी आशा लई मांगना हाई लमदम सिंग असतेसु चाखोटपा नुंगाय याइफाबा ओइरसनु मपाल थौरम मंत्री डॉक्टर ए जयशंकर ना हाइरी भारत अमसुंग यूनाइटेड किंगडम ना ऐतिहासिक ओइबा मओंगदा तेंगबांग पिनरी लेबाक अनी असिना तोंगान तोंगान मलम कयादा सिंगथानिंगाई ओइना तेंगबांग पिनरगनी श्री जयशंकर ना हाई लेबाक अनी असिना टेक्नोलॉजी सिक्योरिटी इनिशिएटिव की मखादा तेंगबांग पिनबा खक्ता नतना तोंगान तोंगान बलम कयादासु अचेतपा मरी थमली AI लंबी थोंग अमसुंग मिनरल की लमदसु लेबाक अनिना तेंगबांग पिनरी यूनाइटेड किंगडम की नेशनल डे सेलिब्रेशन नई दिल्ली दा पांगथोकलदुन श्री जयशंकर ना हाई भारत यूनाइटेड किंगडम गा मतम सुपदा अफबा मरी अदुमक थमगनी अरोइबदा मरोइबा पाव अमुक 63 सुबा इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन डे थौरम इम्फाल की DIPR दा पांगथोकली प्रधानमंत्री नंगसी छत्तीसगढ़ दा लुपा कोटी 13,340 की तोंगान तोंगान बसाको थौरांग की प्रोजेक्ट सिंग हौदोकनी बिहार विधानसभा की अहनब तांक की मिखल नक्सिलकपग लोइनना बोट खोंबगी थबकसु कनखलकली अमसुंग 32 सुबा एशियन लेबाक सिंगी ngaksel मंत्री सिंगी मिफमदा केंद्र की ngaksel मंत्री राजनाथ सिंह सरुक यारी पाउ लोइजरे